¡Hola, amigos! ¡Hola! Aquí está Dagny de nuevo. ¡Hola a todos! ¡Hola a todos esos bebés! Pueden decir ¡hola! ¡Hola! ¿Cómo están el día de hoy? ¿Están contentos? Sí, sí, estamos contentos porque nos estamos sonriendo. Nos estamos sonriendo. Oigan, bebés, ¿están listos para aprender? Sí, vamos a aprender. ¿Puedes decir aprender? Aprender. Aprender, sí. Vamos a aprender muchas cosas y vamos a jugar. ¡Mira lo que es! Esta caja tiene una sorpresa. ¡Mira qué lindo! ¡Mira lo que es! ¡Es un perrito! ¡Wow, wow! ¡Wow, wow! ¡Es un perrito! Y este perrito tiene muchos colores. Vamos a poner el perrito adentro de la caja de nuevo. ¿Quieren jugar con Dagny? Sí. Vamos a ponerlo adentro de la caja. Ya está dentro el perrito. Vamos a darle vuelta a esta palanquita. A ver qué pasa. A ver cuándo nos sorprende. ¿Están listos? A sus marcas. ¿Listos? ¡Fuera! ¡El perrito salió de nuevo! ¡Mira! ¡El perrito! ¡Ay! ¡Me sorprendí! ¿Pueden poner la cara de sorpresa? ¡Vamos a hacerlo de nuevo! ¡Sorpresa! ¡Sorpresa! ¡Sí! Este perrito sale de repente. ¿Quieren jugar otra vez? Sí, sí, sí. Pues vamos a ponerlo adentro. Vamos para adentro, perrito. Vamos a decir más. Más. ¿Quieren más? Sí. ¿Quieren más? ¿Quieren ver la sorpresa en la caja? Sí, pues vamos a decir más. Más. Pues vamos a hacerlo de nuevo. ¡Aquí está! Vamos a darle vuelta. Vamos a decir a sus marcas. ¿Listos? ¡Fuera! ¡No se asusten! ¡Ay! ¡Sí! ¡Me asusté como quiera! Porque sale muy rápido. ¡Hola, perrito! ¡Hola! ¿Puedes saludar a los bebés? ¡Sí! ¡Sí, sí! ¡Los bebés te están viendo! ¡Wow, wow! Puedes hacer como un perrito. ¡Wow, wow! ¡Wow, wow! ¡Sí, sí, sí! ¡Me encanta jugar con mi perrito! Vamos a ponerlo dentro de nuevo. Este juego está muy divertido. Vamos a ponerlo de nuevo. Y ahora vamos a hacerlo más rápido. Esta palanquita le voy a dar vueltas más rápido. ¿Están listos? ¡Vamos, vamos! ¿Qué pasó, perrito? Se le olvidó salir al perrito. Vamos a ver qué pasó. ¡Ay! Se quedó estancado. Vamos a hacerlo de nuevo, ¿ok? Vamos a ponerlo adentro. Perrito, te estamos esperando. Vamos a ver, vamos a hacerlo de nuevo. Creo que lo hice muy rápido. Ok, vamos a intentarlo. A sus marcas. ¿Listos? ¡Fuera!
bebés, pueden decirme, ¿cuántos de ustedes tienen perritos? Levanten la mano si tienen perritos. Sí. Los perritos son nuestros amigos con los que podemos jugar. Sí, a los perritos hay que cuidarlos mucho. Sí, y darles mucho cariño porque son lindos. Sí, los perritos. ¿Quieren jugar con este perrito una última vez? Sí. Pues vamos a decir más. Ok. Vamos a colocar el perrito adentro. Bye, perrito. Ok, aquí está. A sus marcas. ¡Listos! ¡Fuera! ¡Perrito! ¡El perrito! Está muy divertido. Vamos a decirle adiós, perrito. Bye. Adiós, amigos. Sí, adiós. Adentro de la caja. Ay, se le quedó la oreja pinchada. Amigos, tengo una idea. Vamos a jugar a ser doctor. Sí. ¿Están listos? ¿Quieren jugar con Dagny a ser doctor? Sí, pues si tienes tus herramientas, pues tráigalas. Vamos a jugar. Aquí yo tengo un estetoscopio. Sí, Dagny, ¿pero para qué es? ¿Ven esta cosita que está aquí? Sí, es para escuchar el corazón de las personas, sí. A ver, cuán rápido o cuán lento está funcionando. ¿Quieren escuchar el corazón de Dagny? Sí, vamos a ver. ¿Escuchan eso? Sí, esos son los latidos de mi corazón. Sí, así suena mi corazón. ¿Quieres escuchar el tuyo? Sí. Pues Dagny va a tratar de escuchar el tuyo. ¿Estás listo? ¡Oh! Sí. Así suena tu corazón. ¿Y dónde está tu corazón? Sí, está aquí, en el pecho. Está en el pecho, sí. El corazón. Vamos a escucharlo de nuevo. Sí. Puedes hacer tun. Sí, ese es el corazón. Y lo escuchamos con un estetoscopio. Sí, es un estetoscopio. Sí, este es de juguete. Vamos a ver qué más los doctores utilizan para chequear a las personas. Aquí tengo unos espejuelos, sí, son unos espejuelos de protección. ¡Hola, Juanito! ¡Hola! ¿Cómo estás el día de hoy? Es muy importante ir al doctor para chequearnos. Déjame ver cómo está tu cuerpecito. ¡Oh! ¡Te ves fabuloso! Muy bien, significa que estás comiendo muy saludable. ¡Chócala ahí! Muy bien, es importante comer saludable para así no tener que ir al doctor tan a menudo.
Pero si nos sentimos mal o nos duele algo, hay que ir al doctor, ¿ok? Vamos a seguirte chequeando. Creo que el día de hoy hay que ponerte una vacuna. ¿Y qué necesitamos? Necesitamos una jeringuilla. ¡Aquí está! ¡Es una jeringuilla, mira! Sí, hay que vacunarnos. ¿Y dónde se pone, doctora Dagny? Aquí en el brazo. Pero no duele, no. Vamos a ver. Hay que ser valientes. No, no duele. Es como una pullita, sí, mira. Y utilizamos una jeringuilla. Muy bien, sí. Pero no hay que tener miedo, no. No hay que tener miedo. Quiero ver más de cerca. ¿Cómo es que están tus ojos? Déjame mirar. ¿Puedes ver a Dagny? Sí, esto es una lupa. Con esta lupa, los doctores pueden verte más de cerca. Sí, algunas áreas. Puedes abrir la boca. Déjame ver cómo está tu lengua. Tus dientes. Tu garganta. Todo está muy bien. Muy bien. Se ve que te estás cuidando. ¡Excelente! También con la aguja podemos sacar muestras de sangre. Sí, y con estas muestras de sangre la colocamos en un microscopio. Vamos a ver cómo quedó esa muestra. Vamos a mirar. Aquí dice que tu sangre está muy saludable. ¡Wow! Eso es por todas las frutas y vegetales que nos comemos todos los días. ¡Muy bien! Estamos creciendo fuertes. ¡Hay que seguir así! ¡Muy bien! Ahora vamos a chequearnos la temperatura de nuestro cuerpo. ¿Están listos? Pues abrimos la boca y nos colocamos el termómetro. Sí, este es un termómetro. Sí, hay que esperar. Vamos a ver. Sí, la temperatura dice que está en 96.8. Estamos perfectamente bien. ¿Qué es esto? Es un termómetro. Sí, es un termómetro. Tenemos una bandejita de cirugía. Sí, también tenemos una tijera y otras tijeras diferentes para agarrar. ¡Sí! Esto es para hacer cirugías. Vamos a imaginar que estamos haciéndole cirugía a un paciente. ¡Sí! ¡Vamos! Miren quién está aquí. Es el pato. Es el pato. Vamos a preguntarle al pato ¿qué le pasa? ¿Qué está haciendo aquí? Oye, pato, estoy jugando con los bebés a ser doctor. Sí. ¿Y qué pasó?
vamos a preguntarle al pato. ¿Qué pasó, pato? ¿Cómo estás? Hola, Dagny. Hola. Estoy bien. Lo que pasa es que me siento enfermo. El pato está enfermo. Pues ahora que somos doctores, vamos a ayudar al pato. Ok, pato, aquí yo te puedo ayudar. Ok, gracias, Dagny. Ok, vamos a chequear el corazón del pato. Vamos a ver cómo se escucha. ¡Ay, pato! Ese corazón tuyo está latiendo muy rápido. Sí, lo sé. Me siento bien triste y casi no tengo fuerzas para nadar. Ok, pues vamos a ayudarte. No te preocupes, pato. Aquí has venido al doctor y vamos a ayudarte. Y vamos a ayudarte a que estés sano. Oye, pato, vamos a necesitar sacarte sangre para hacer unas muestras. ¿Estás listo? Pero tengo miedo. No pasa nada. Vamos a decirle, no pasa nada, pato. No pasa nada. Vas a sentir como una pullita chiquitita. No tengas miedo, ¿ok? La doctora Dagny lo va a hacer con cuidado, ¿verdad? Sí. Ok, ¿están listos? Vamos a sacarle la sangre al pato. ¡Aquí está! ¡Listo! Ahora vamos a ponerla en el microscopio para analizarla, ¿ok? Ok, aquí está el microscopio. Voy a mirar. ¿Qué pasó? Vamos a analizar la sangre del pato. Oye, pato, se ve que no estás comiendo muy bien últimamente. ¿Qué pasó, pato? ¿Te pusiste a comer muchos dulces? ¡No! No se puede comer dulces, pato. Pero es que me dio muchas ganas de comer dulce. Pero no se pueden comer tantos dulces. Con uno está bien. Vamos a decirle, no comas tantos dulces. Ok, amigos, ok. Ahora, ¿qué tienes que hacer, pato? Vamos a decirle, vamos a comer frutas. Sí, vamos a comer frutas y vegetales de ahora en adelante. ¿Ok? ¿Vas a comer frutas, pato? Sí, doctora Dagny. Voy a comer muchas frutas y muchos vegetales. Entonces ahora, como estás enfermito, voy a tener que recetarte unas pastillas, sí, para que te pongas mejor. Pues mira, pato, aquí tienes un antibiótico y unas pastillas para el dolor. Tienes que seguir las instrucciones y tomártelas una al día. Ok, doctora Dagny, ok, voy a seguir todas las instrucciones. Muchas gracias. Ok, gracias por venir a tu visita del doctor. Es muy importante que visitemos al doctor si no nos sentimos bien. Pero amigos, recuerden que hay que comer saludable. Si comemos saludables, no hay que ir al doctor, ¿ok? A comer frutas y vegetales. ¿Qué vas a comer, pato? Hay que decírselo muchas veces. ¿Qué vas a comer, pato? Frutas y vegetales. ¿Qué cosa? Frutas y vegetales. Muy bien. ¿Entendieron, bebés? Sí. Frutas y vegetales. Para crecer grandes y fuertes. Muy bien. Díganle adiós. Adiós al pato. Adiós, amigos. Gracias por venir el día de hoy. Amigos, ir al doctor puede ser también muy divertido. Pero para no tener que ir al doctor y no enfermarnos, hay que comer saludable, sí, saludable, para crecer grandes, fuertes y cumplir nuestros sueños. Sí.
a aprender sonidos del abecedario. ¿Están listos? Pues vamos a comenzar con las vocales. A, E, I, O, U. La A, la A, la A. La E, la E, la E. La I, la I, la I. La O, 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 O. La U, la U, la U. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. La A, la A, la A. La E, la E, la E. La I, la I, la I. La O, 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 O. La U, la U, la U. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Muy bien. Esas son las vocales. La A. Pueden decir A. Águila. Sí. A. La letra A. La A es de águila. Sí. El águila es un ave. Sí, es un ave que vuela por los aires, sí, por los cielos. Mira, es un águila. Águila. Vamos a pretender que volamos como un águila. ¡Sí! Vamos a volar como un águila. Sí. Las águilas tienen unas alas grandes. Sí, son grandes. Puedes decir águila. Águila. Muy bien. ¿Qué letra es esta? ¿Pueden decirme cuál es? Sí, es la B. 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 Es la letra B. La B suena B. B. La B suena B. B. Sí, la B es de búfalo. Sí, la B es de búfalo. Sí, los búfalos son animales grandes. Sí, son grandes y tienen cuernos. ¿Y saben qué? Corren rápido, rápido, rápido. Hay que tener cuidado, sí, porque los búfalos te pueden perseguir, sí, y son peligrosos. Tengan cuidado. Vamos a decir búfalo. Búfalo. B, b, búfalo. Búfalo. ¿Cuál es esta letra? ¿Cuál es? Es la I. Es la I. Y suena I. I. Puedes decir I. I. Es fácil. I. La I. Esta es la letra I. Y la I es de iguana. Sí, es de iguana. ¿Saben lo que es una iguana? Sí, las iguanas son de color verde. ¿Y saben qué? Son lagartijos, pero más grandes. ¿Los han visto? Sí, sí, son muy abundantes. Sí, las iguanas. Y las iguanas comen hojas y se pasan en los árboles. Sí. ¿Qué es? Es una iguana. Puedes decir iguana. Iguana. Iguana.
aquí tenemos una letra que es curviadita. ¿Pueden decirme cuál es? ¿Cuál es? Sí, es la S. S, sí. La S es de serpiente. ¡Oh! Una serpiente. ¿Puedes decir serpiente? Sí. Serpiente comienza con la letra S. Serpiente, sí. Y las serpientes son largas y son curviadas y también se arrastran en la tierra y pueden subir por los árboles y pueden bajar y también pueden irse debajo de la tierra. Sí, sí, las serpientes también. Hay que tener cuidado con las serpientes, sí, porque nos pueden morder. ¡Ay, sí! Y si nos muerden, tenemos que ir rápido al hospital. Sí, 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 con la doctora Dagny para que nos chequee. Esta es la S. La S de serpiente. Muy bien. Mira, ¿qué letra es esta? Sí, sí, es la letra E. Es la letra E. Y suena E. Oye, bebé, ¿puedes decir E? Sí, es muy fácil. Sí, la E es de estrella. Sí, estrellas. Las estrellas las vemos en el cielo. Sí, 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 pero también hay estrellas de mar. Sí, son unos animalitos que viven en el fondo del mar. Sí, son las estrellas y tienen 5 patas. Tienen 5 patitas, sí. Las estrellas, muy bien. Estrella, sí, estrella con la letra E. Estrella. ¿Saben qué letra es esta? ¿Saben cuál es? Sí, es la F. Es la F. La F es de flamingo. Sí, ¿han visto un flamingo? Sí, son de este color. ¿Qué color es este? Sí, son de color rosa. Sí, los flamingos son de color rosa. ¿Y saben que los flamingos tienen unas patas largas y flaquitas? Muy largas y flaquitas. Las patas de los flamingos. Flamingo comienza con la letra F. Sí, con la letra F. Pueden decir flamingo. Flamingo. Sí, los flamingos también son como aves. Sí. ¿Cuál es esta? Sí, es la letra P. Es la letra P y suena P,
suena como papá. Sí, es la letra P. Vamos a pensar en un animal que comience con la letra P. Sí, un pelícano. ¿Qué es un pelícano, Dagny? Sí, un pelícano es un ave grande, sí. ¿Y sabes qué? Tiene un cuello largo. Sí, tiene un cuello y un pico largo. ¿Y saben qué? Esa ave le gusta comer peces. Sí, este pelícano come muchos peces. Y entonces él va al agua y caza muchos peces y se lo pone en el pico. ¿Pueden creer? Sí, se pone muchos peces en el pico y se los come. El pelícano, sí, el pelícano es una de las aves más grandes y voladoras que existe. Sí, el pelícano. Pelícano. ¿Cuál es esta? ¿Cuál es esta? Sí, es muy fácil. Es la U. Es la letra U. Puedes decir U. Es de... ¿Qué es una urraca, Dagny? Urraca es un ave, sí. Es un ave que es pequeña. La urraca. ¿Sabías que las aves urraca son unas de las más inteligentes? Sí, son muy inteligentes las urracas. Las urracas vuelan. Sí. La urraca. Urraca, muy bien. ¡Mira quién vino aquí! Díganle, ¡hola, perrito! ¡Hola, amigos! ¡El perrito! ¿Quieren jugar con el perrito de nuevo? Sí, vamos. ¡El perrito está aquí de nuevo! Vamos a hacerlo otra vez. Vamos a decir más. ¿Se acuerdan? Más. Ok, vamos. No se asusten, que por ahí viene. Este perrito sale sin avisar. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, Ñ, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Esas son las letras del abecedario. Amigos, mira lo que tenemos aquí. ¿Saben lo que es? Sí, ¿saben lo que es? Es una casa. Es una casa. ¡Wow! Esta casa es grande. Sí. ¿Quieren entrar a la casa? Sí, vamos a aprender las partes de la casa. Y vamos a ver
qué cosas van en cada parte. Muy bien. En una casa tenemos cuartos, tenemos baño, tenemos sala, cocina, comedor. ¡Ah! Sí, tenemos muchas partes. Para entrar a una casa necesitamos entrar por la puerta. Sí, la puerta se abre y se cierra. Cuando llegamos a la casa, ¿qué hacemos? Vamos a tocar la puerta. Hello. ¿Hay alguien en casa? Sí, tocamos la puerta. Entonces nos abren la puerta y podemos entrar. ¿Quieren ver la casa por dentro? Sí, vamos a ver. Mira, esta casa es grande, mira. ¡Wow! Vamos a ver, vamos a comenzar. En esta casa tan grande, mira lo que tengo por aquí. ¿Saben lo que es? Sí, es para sentarse. Es un sofá. Sí, es un sofá. Este sofá es de color anaranjado. ¿Pueden decirme dónde va el sofá? ¿Dónde va el sofá? ¿Va en la cocina? No. El sofá va en el baño. No, Dagny. El sofá va en la sala. Sí, el sofá va en la sala. Mira, aquí, esta es la sala. Y el sofá es para sentarse. Sí, mira, aquí tenemos un amiguito. Es de color azul. ¿Y saben cómo se llama? Bluey. Sí, se llama Bluey. Díganle, hola Bluey. Hola. Hola a todos. Pues vamos a sentar a Bluey en el sofá. Vamos, Bluey, a sentarnos en el sofá. Sí, muy bien. Ahí está Bluey sentado en el sofá. Y Bluey en la sala va a ver televisión. ¿Ok? Ok, Bluey, quédate muy atento a la televisión. Mientras nosotros vamos a ver dónde va la cama. ¿Qué es esto? Sí, es una cama. ¿Dónde creen que va la cama? ¿En la sala? No, la cama va en el cuarto. ¿Y saben para qué es la cama? Pues claro, Dagny, la cama es para... ¡Ay, me dormí! Sí, la cama es para dormir. Sí, nos dormimos todas las noches. Vamos a poner la cama en el cuarto. Mira, aquí es el cuarto. También tenemos 2 camas más. ¿Qué significa? Que tenemos 3 cuartos. Pues vamos a poner la otra cama en el segundo cuarto. Y la otra cama en el tercer cuarto. Muy bien. Tenemos 1, 2, 3 cuartos. Muy bien. Por aquí tenemos una estufa y un fregadero. ¿Dónde irán? ¿Pueden decir dónde va la estufa y el fregadero? Quiero escuchar. Sí, va en la cocina. Sí, porque en la cocina es donde preparamos y cocinamos los alimentos. Vamos a ver dónde está la cocina. ¿Está aquí abajo? No, mira, está aquí, es la cocina. ¿Saben por qué? Porque ahí está la nevera. Sí, la nevera. Sí, también tenemos una mesa. Tenemos una mesa. ¿Y la mesa dónde va?
sí, sí, Dagny va en el comedor. Va en el comedor. Muy bien, este es el comedor. Para sentarnos a comer en la mesa, también necesitamos unas sillas. Sí, mira, estas son las sillas y van en la mesa. Vamos a ver cuántas hay. Tenemos 1, 2, 3, ¡ay! Y 4. Tenemos 4 sillas, sí, para comer. Mira quién está aquí. Este es Bingo. Este es Bingo. Oye, amigos, tengo mucha hambre. Me quiero sentar en la mesa a comer. Ok, vamos a poner a Bingo a comer en la mesa. Ok, pues siéntate en la mesa. Oye, Dagny, Bluey está hablando. ¿Qué pasó? Ya me dio hambre. ¿Puedo sentarme a comer con Bingo? Sí, pues claro que sí. Ellos tienen hambre. Bluey y Bingo tienen hambre. Pues vamos a sentarlos a comer. Están comiendo ensaladas, sí. Muy saludable. ¡Qué lindos! A comer, sí. A comer muy saludable. Vamos a ver qué más tenemos. Aquí tenemos una bañera. Mira, tenemos una bañera. ¿Y para qué es la bañera? Sí, Dagny, la bañera es para bañarnos. Sí, nos bañamos con agua todos los días. ¿Dónde va la bañera? ¿En el comedor? No. ¿En la cocina? No. ¿En el cuarto? No, Dagny, no. Pues, ¿dónde va? Sí, ya me acordé. Va en el baño. Sí, va en el baño. Mira, aquí está el baño. Muy bien. También en el baño. Mira lo que tenemos. Un toilet. Sí, aquí es donde se hace las necesidades. Sí, si tienes ganas de hacer pipí o caca, mira, aquí vamos al toilet. Recuerden, sí, este es el toilet. Sí, vamos a ponerlo en el baño. Sí, ese es el baño. Sí, estas son las partes de la casa. Sí, la casa. Vamos a repasarla. ¿Cuál es esta? ¿Cuál es este que está aquí? Es la sala. La sala. Mira, y aquí está la puerta para entrar y salir de la casa. También aquí tenemos un cuarto. Y aquí tenemos el segundo cuarto y el tercer cuarto. Muy bien. Y aquí tenemos el baño. Y aquí tenemos la cocina, el comedor y el área de jugar. Ahora Bluey y Bingo quieren jugar, sí. Pues van a ir a su área de jugar. Muy bien. Gracias, amigos, por jugar con nosotros en nuestra casa. Sí, adiós, hasta la próxima. Amigos, mira lo que tengo aquí. ¿Saben qué es todo esto? Sí, mira lo que es. Son magnets. Sí, son objetos magnéticos. Mira, que se pegan, sí. Y podemos crear muchas cosas con nuestra imaginación. ¿Están listos? Pues vamos a crear con
Dagny. Ok, pues vamos a comenzar. Vamos a ver qué podemos crear. Vamos a unir el cuadrado azul con el anaranjado. Sí, vamos a ver. Y vamos a ponerles más cuadrados. Esto es muy divertido. Vamos a ver qué podemos crear. Ya tenemos las paredes. Aquí ya tenemos la carretera. Y mira lo que tengo aquí. Es un auto de ambulancia. Sí, es una ambulancia. Vamos a colocarlo aquí, porque la ambulancia va a ir para el hospital. Vamos a ver dónde está el hospital. Aquí está el hospital. ¡Ay! La ambulancia va a llegar al hospital porque va a llevar un paciente. ¡Sí! También tenemos un truck de bomberos. Sí, es un truck de bomberos y es de color rojo. ¿Y para qué es el truck de bombero? Sí, es para apagar el fuego. Pues vamos para la estación de bomberos. Aquí está la estación de bomberos. También por aquí tenemos un tren. Sí, es un tren. El tren corre por las vías del tren. ¡Chuchu! ¡Chuchu! Aquí están las vías del tren. Muy bien. Vamos a ver. Mira lo que tenemos por aquí. Es un taxi. Sí, es un carro de taxi. El carro de taxi es el que lleva las personas de un lugar a otro. ¡Bum, bum, bum! ¡Bum! Gracias, taxi.
Y también tenemos aquí el auto de policía. Es el auto de policía. Vamos para la estación de policía. Aquí está, mira. Aquí está la estación de policía. Muy bien. Vamos a seguir creando. Mira lo que tenemos aquí. ¡Ah! Es un auto que Dagny creó. Mira, es bien colorido. ¿Y saben qué? Tienen números. Vamos a ver cuáles números son. Mira, aquí tenemos el número 3. Y aquí tenemos el número 6. Y aquí tenemos, vamos a darle vuelta, el número 2. ¿Y cuál tenemos aquí enfrente? ¡Ay, vamos a darle vuelta! ¿Cuál es? Es el número 7. Vamos a verlos del otro lado. ¡Vuelta! ¡Ay, este no quiere dar vueltas! Es el número... ¡Ay, se me rompe! 8. Y este es el número 9. Los de atrás. Este es el número 4. Y este no tiene ningún número porque es un niño y una niña. Muy bien. ¡Qué divertido! ¿Saben lo que vamos a hacer ahora? Vamos a romperlo. ¿Qué? Sí, vamos a romperlo y vamos a crearlo de nuevo. ¿Están listos? A sus marcas. ¿Listos? ¡Se rompieron! Pero ¿saben qué? ¡Podemos crearlo de nuevo! Amigos, mira lo que tenemos aquí. ¿Qué es? Es una carretera. Y por las carreteras pasan los carros. ¡Brum, brum, brum, brum! ¡Carros! Mira, aquí tenemos un carro. ¿Y de qué color es? Es de color blanco. ¿Les gustaría que ponga el carro en la carretera? Sí. Vamos a tirar el carro por la carretera. Díganle adiós. ¡Ah! Se fue el carro. Bye, carro. Vamos a tirar otro. ¡Ah! Mira, este carro es más grande. Ponemos el carro en la carretera. Sí, vamos a ponerlo.
A sus marcas. ¿Listos? ¡Fuera! ¡Adiós, carro! Aquí tenemos otro carro, amiga. Es un carro banana. Es un carro banana. Y es de color amarillo. Vamos a tirar el carro también. A sus marcas. ¿Listos? ¡Fuera! ¡Adiós, carro! Aquí tenemos otro carro, que es una tortuga. Un carro que es una tortuga. Yo imagino que este carro es lento. Vamos a ver. Este carro conduce bien lento, porque es una tortuga. Adiós, tortuga. Bye bye. Se fue el carro tortuga. Ese carro estaba muy lento. Aquí tengo otro carro, que es de color rojo. Vamos a tirarlo también. A sus marcas. ¿Listos? ¡Fuera! ¡Ay! ¡Fuera! ¡Fuera! ¡Adiós! Aquí tengo otro de color verde. A sus marcas. ¿Listos? ¡Fuera! ¡Adiós! Este es de color azul. ¡Tíralo, Dagny! ¡Tíralo! ¡Ok! A sus marcas. ¿Listos? ¡Fuera! ¡Ay! ¡Casi se volca! Aquí tengo dos. Dos. Uno gris y rojo y uno azul. Vamos a tirarlo juntos. A ver quién gana. ¡Ganó el azul! ¡Muy bien! Amigas, si te gustó este video, pues dale un like. Y no te olvides de suscribirte. ¡Adiós! ¡Adiós! Los veo hasta la próxima. ¡Bye, bye!